Azul fell-awen, azul fell-akent. Aql-aɣ dagi deg Umecras, di tezrigt tis 9 n tfaska n ukermus urumi, anda d-nemlal gma-tneɣ Ɛmer Belaïd, Belaïd HD, d yiwen i la yettkubrin les événements dagi di CFPA n Umecras. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Azul fell-awen a xuya Saɛid, ar daki ɣer tɣiwant Umecras daki. Ass-agi ad nxemmem 9e édition, la plaque mine. Allah ibarek i lɣaci, ur s-d-yusa ara, Allah ibarek. Ça fait plaisir, aql-aneɣ nerza-d nekkni ar daki, nkuvri-d liḥala, Allah ibarek. Am yal tikkelt, di yal tamnaḍt i ttedduɣ, ttafeɣ Ɛmer Belaïd yettkuvri les événements. Tesɛiḍ une particularité, anda ma tedduḍ, tettḥibbiḍ tifaskiwin akk n Leqbayel, trezzuḍ ɣur-sent. Lḥemdulillah, aniwer nusa, aniwer nerza, ad ttqabalen lɣaci akken yelha, s wudmawen yelhan, Allah ibarek. Steṛḥben s yis-neɣ, Allah ibarek ak d-iniɣ. Malgré temẓi-nni-inek, le jeune âge-nni-inek, ameɛna tewwiḍ asurif ameqqran deg udles yakk d tnemrayt, l'animation, i lfayda n Berbère Télévision. Ḥemmleɣ adles, ḥemmleɣ la culture-nneɣ, ça fait plaisir akka ad nkemmel deg-s, d lḥaǧa igerrzen, ncallah. Akka, la ɣaleb nesɛa seg idammen. Dɣa, amaynut-agi d-yellan, tadukli Izumal n At Wasif, f uqerru Saɛid n Tirwal, tessaram i wakken ula d keččini ad tettruḥuḍ ad teskuvriḍ les événements-ines, yal tikkelt ara d-ilin, am 22 di novembre-agi ad d-yili usmekti, l'anniversaire n gma-tneɣ Dda Rabeḥ Ḥemma, yiwen seg imedyazen imeqqranen d amusnaw. Ncallah ad nerzu, ncallah ad nili dinna le 22, ncallah. Ncallah d lḥaǧa igerrzen, ad wen-ibarek Rebbi ula d kenwi ɣef leqdic i tqeddcem akka, a Mmi Saɛid. Yennayer i d-iteddun, ncallah, ad nexdem yiwet n tfaska tameqqrant, ad yili, ad d-nheggi yiwen imensi, seksu n sebɛa isufar, ara d-yili, ad ijmeɛ aṭas n yemdanen, i tikkelt tamenzut di Larebɛa n At Wasif. Ssarameɣ ad tiliḍ dinna gar-aneɣ. Ncallah, ad nili, ncallah. Am ass-agi ad nasen, ncallah, ar ɣur-wen, ncallah ad igerrez liḥala. Ad ak-iniɣ s yisem n widak akk i d-ittabaɛen Saɛid Tirwal, tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen. Ncallah, s yaman-nwen, ad wen-ibarek Rebbi wa kenwi. Ṣaḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt i Berbère Télévision. Ncallah, ṣaḥḥit, merci bien.